Is to hi gur dinne difrúd ma ar bhealach? Iarin gur rá tán charanwór ag an áit in bhfuil mam chónaí an áram tá mam chónaí cos cósta agus tá sé sin go mór gomsa mar ghine as chun amhara tá mar scar gan áraige agus na báid agus rudaí mar sin agus tagann sealach le chéide, tagann an áraige le chéide, tagann an cultúr le chéide agus an ceol freisin agus bíonn óráin an aige faoin áraige. Bhí tuchar mór agus sin orm mar is maith na nósnaí seo lug, is maith mé do chuingáil suas. Tuigim mé le bádaireacht is seoltaireacht agus bíonn na gcónaí gur a bheith gur maith chuir deiste am agus an leachtaidáid ómra de bhí na daoine ruing i duine an seo gan amara. Is mi sé colm tá mar sé mbliana d díis agus is heas sa bhíme. Gílim nach bhfuil sport na mán chud tábhdach is atá sport na fid sa tuchaí ach bhálam gomach áúir seo go bhfuil mar agus fid chailí agus bolchalí chuthm chéile agus iad a fásam ní. Gílim nach bhfuil an aithanta sin ag mrá agus an méid atá bhaint amach ach sa sport. Gílim go sé tábhdach freisin bhfuil aithanta do na tréananaí agus cóitelaí maráil is iad fóracha mrá agus it's iad siúd a bhíns ag dulchaig na tréanaine agus na cluí a gúnaí agus a bhíns ag tíirt go tachaíocht don amá. Is sort sportí líras láha atá sus atsach an tréna líana agus dulchaig na cluí maráil is sport éarachtaí is uanta bhín sé sach uignach me fi láhaid ag imirt sa srá idirbheánach ar féidir an imirtean ach ní hílam gohfuil sé tiltseachan go fó. Stoic bhfuil na déidir róhín ar féin, sílim nachfuil sé tiltseán uanta ach creidim an tréna le seach. Is mi sé Aisling, tá mé fitsaí bé an d'ís agus is as ina smórme. Cáim sé go leor am mé dhéon chula lá úsáidim Snapchat, Instagram agus Twitter níos mó na an apple. Bhí me cuineal deanghála mo chairdí agus cheapann sé tábhachtta go mohíal le hé muad síl social do chuineal suas se bhhaid ní sés go leir le daine a dine mar áid muad tá ámad cuimú a chutí go le rá so le dhéars tú muad. Bhí mé brana YouTube a gcónaí chuile lá na Sidemen, TGF, tá mé leor goáin, bhí lés a fáda. Ní le sam se fá daine YouTube lom. Tá sé mar chéile le duine cinn tele brean ar teleís cheapin. An ar drenach chéime síos brean ar teleís ná an toiseo sta hé. Ní le sam cinn am a gcónaí, ba bhála an fanas an ghaltacht ach bhfuil sé ní mór an postalín na tabu tá an níos mú. Ní mór an idilín tá nach an hirid. Is mi sé Conor, tá mé 60 agus as a gearúma. Bhí mé hí siad atrá lá agus bhí lá go brá is fianna mé síos chunig mé chopla le an álainn suúit me a se níl rud bellile le de lámsó tu sa mé se dionna chuthe mé chopla ceán le chéile chuh me lehananach Instagram sin agus sinna láte hosa sé tú bhaní me fáiní clúsa agus muinclaí agus go leorhadí difriúil as nó slog an éagsúla agus is féidir cíine a bhíns me sé gúsáirt go thuú. Sálan an segan iad na féidir cíine cín do go bícha ach níoc tú mórnéad ach nuair atá an peile ráteige nuair chamach ráta móram ach bhí méid na seodar as dúla cíine as clúisiní as fuochan muide as go leircincha éagsúla agus as muiríní ar nó ach fecrim go an áileocht na slogan fecrim go an áileocht suáige sinna chuí bhhair ar muintead blianta fádachan agus a gascoch bhhaige agus sinna chuí bhhair na daine agus fecrim go seán tábhachtach a bheith leis an nádar mar bhfuil an nádarad níl rud a bed. Is mi se leine tá me fuca bhíon nahís agus is as áan me. Thosa mé ré ná iriach chun aclaocht á le penhuiach agus rinne mé an saohhaine agus fuma amach faheadehráime níosrá goíocht na roiime ag go penhuiach. Gotí seo tá cháúan éidirnach ní món náisiú sé món chonachta paintinteachcham. Istóí as an cáúint is smú tá paintinteach gom na nu a tháinig me mórhan. Ba cáinte chuid mócha sin an téród chu an nu a daineán. Ah, good one, good man.
takiacht on poblinche go hardin indran marial nihe luclasiacht in kids sports center is peloton a force hein the one my echo marks a luclasiacht for my glor takiacht on center fewer in the mean social the agus the tap porne bidini third pinte ho in takiacht ni ta camera is mishe enye fe do blindish agus is as indran me